oc, zorqv yie mienh muoz zungv oc, haih longx hnyouv haih duqv nzuonx daaih buangh doic. Haih longx hnyouv haih duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, ndau wuov. Nor se bun ziangh hoc ndau wuov naaiv oc, ih muonz naaiv tengx dorh yie mbuo nor. Ok. Zoux yie oc, zoux yie mienh muoz-doic, mienh lunx mienh yietc zungv yiem naaiv. Maiv gunv gorngv mbuo yiem haaix norm guoqv haaix norm dorngx, longc yaac longc hnyouv haic, mbuo ih hnoi mbuo bieqc daaih juangc jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo maiv duqv buangh doic yietc norm leiz-baaix haiz ziangh taux yietc zungv nyei oc. Ih zanc nor tov, ih hnoi mbuo maaih biaa dauh yiem naaiv, maaih Mienh Wuonh Sen. Ninh nyei biauv nor mbiungc hlo deix, ninh bieqc maiv duqv caux mbuo. Mv baac mv benx hnyungv oc, mbuo ih hnoi mbuo maaih biaa dauh yiem naaiv yietc zungv. Tov bun deix yiem naaiv gorngv zorqv yieqv jiu tong deix mienh muoz-doic oc. Tov kaeqv fuqv fin-saeng ndaangc oc. Oc, laengz zingh oc, naaiv laengz zingh ih zanc yiem naaiv Taiv deic oc. Duqv nzuonx daaih Taiv deic daaih nor, se yiem jiex ndau wuov Zingh Haaix Saengv, se yiem ndau wuov Meiv Saaix Nquenc, nitv naaiv Janx-Maan nyei guoqv oc. Yiem nitv jienv naaiv ndau wuov Janx-Maan nyei gapv-jaax naaiv guoqv. Yangh mv ziex mbiec nor bieqc Janx-Maan guoqv yaac se daaih naaiv zoux deix Ziouv nyei gong oc, daaih buangh i fingx mienh, zeiz mienh lorqc, i fingx Janx, i fingx Janx yiem naaiv Janx-Maan guoqv. Duqv caux ninh mbuo gorngv deix waac gorngv, ih naaic Janx-Maan guoqv maaih yie mbuo mienh nyei fai? Ninh gorngv maaih nyei nor. O, yie haiz duqv haiz mv joux waac haiz, weic zuqc mbuo fingx mienh naaic, hiuv duqv maaih mienh yiem Janx-Maan guoqv nyei. Naaiv ih zanc yie duqv haiz gorngv ninh mbuo gorngv maaih mienh yiem Janx-Maan guoqv, yiem Janx-Kaeqv deic-bung njiec daaih. Naaiv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo nzieqc naaiv ninh mbuo gorngv longc Janx-Kaeqv waac gauh camv naaic. Ndau mbuox ninh mbuo gorngv, o, nor yie dangv jienv, gorngv, mbuo mienh waac hnangv gorngv, ginv jienv mbaeqc fai zoux jienv mbaeqc, ginv jienv mbaeqc. Maaih norm hnoi oc, mangc gaax 4 hnyangx taux 3 hlaax, benx ninh gorngv 4 hnyangx taux 3 hlaax, ninh mbuo maaih norm gong hlo nyei, maaih norm wuic hlo nyei yiem naaic Janx-Maan deic-bung. Ninh mbuo yaac mbuo caux jienv mingh naaic hnamv daaih nziex bangc norm ziangh hoc mingh lorz deix mienh muoz yiem Janx-Maan guoqv mv bei oc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv ih zanc se yiem naaiv nyei oc, ih daaih duqv bei i buo hnoi, mv baac se ih zanc se yiem naaiv nyei. Maaih i hnoi duqv nzuonx biauv aqv. Laengz zingh oc, naaiv laengz zingh camv. Laengz zingh fin-saeng oc, aengx taux wuonh douz fin-saeng, tov jiu tong taux deix mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv baengh orn jiex daaih, ih muonz mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. Yie ganh nor yietc norm leiz-baaix jiex daaih se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh duqv mingh daaih i biei norm jiu-baang. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun duqv fu-sux Ziouv yiem Nei Ov jiu-baang mienh lunx wuic. Mv nqemh yie mienh lunx mienh, mv baac zipv mingh orn hnyouv mienh lunx mienh yietc hnoi liuz duqv buoqc zaangc Ziouv aengx jiex yietc norm jiu-baang nzuonx daaih. Cuotv jangx biei dimv naaiv cingx nzuonx taux biauv, ih muonz aengx caux mbuo duqv cuotv taux naaiv. Laengz zingh. Liuz a'hneiv duqv buangh yietc zungv oc, yiem norm-norm guoqv, yiem norm-norm saengv, norm-norm deic-bung. A'jang mbuo duqv haiz Kei Fuqv Saeng gorngv taux Janx-Maan, liuz hnamv daaih mbuo Việt Nam maaih deix mbuo mv hiuv. Naaiv se yiem Myanmar guoqv oc, mbuo mv bung heuc Myanmar, heuc Janx-Maan. Laengz zingh oc, zorqv yie yietc zungv tov caux hnyouv mbuo yie mbuo yiem cuotv yietc norm ziangh hoc nyei dorngx. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Aengx tov Ziou Guei Sen oc, aengx taux li mbaih jienv jaax mingh. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, maiv gunv hlo faix gox lunx oc, nyanc jienv nyei benx mbuo Iu-Mienh lunx mienh, longc hnyouv haic duqv yietc norm leiz-baaix daaih nor mv duqv caux mbuo jiu tong doic aqv oc. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en liuz aqv, ih muonz mbuo aengx maaih ziangh hoc juangc jienv daaih jiu tong doic yiem naaiv. Yie ganh nor se jiex daaih nor, deix camv nor yie mingh hoqc sou, se hoqc taux wuov weic haaix diuc oix zuqc mingh zunh kuv fienx. Zinh ndaangc nor, faix ziangh hoc yie hnamv jienv gorngv nziex dongh wuov zunh kuv fienx naaic fin-saeng nyei gong caux wuov haengh douh nyei gong hnangv. Mv baac ih zanc mingh doqc nor, zien-zien nor, Ziouv Yesu paaiv bun mbuo dauh dauh dongh wuov sienx Giduc nyei mienh lorqc. Laengz zingh Ziouv haic wuov maaih qangx duqv mingh hoqc taux, hoqc hiuv taux deix jauv, se haih longc hnyouv haic oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie yietc zungv oc. Laengz zingh Ziouv, mbuo ih hnoi mbuo aengx duqv bungx doic yiem naaiv, za'gengh laengz zingh haic. Zorqv yie taux yietc zungv mienh muoz yiem norm-norm dorngx dongh mbuo liouh jienv hnyouv ih muonz mbuo aengx duqv jomc jienv bieqc daaih yiem naaiv bungx doic aengx caux jienv duqv muangx Ziouv nyei waac. Yie kangv nor yie yietc norm leiz-baaix jiex daaih, duqv i norm leiz-baaix nor yie duqv nzuonx wuov jiex laangz nyei maa mbuo wuov, mv zoux haaix nyungc camv, tengx maa mbuo zoux deix gong, aengx maeqv deix maeqc, mv baac ih hitv nor duqv nyungc camv haic nor yiem biauv zoux duqv haaix nyungc. Ih hnoi yie aengx njiec mv ndiev mungv daaih aengx doqc sou. Yie nyei nor se maaih camv nyei. Ih hnoi yie duqv njiec taux naaiv nor gengh duqv nyungc yiem yie mbuo naaiv hlo gau, ih hitv corc duqv jienv mbiungc nyei, mv baac laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv ziux goux jienv duqv daaih taux naaiv maaih baengh orn, ih muonz aengx duqv bungx doic yiem naaiv oc. Laengz zingh Ziouv. Haiz gorngv ndau wuov mbuo sen youz ninh mv duqv daaih, mv baac ninh gorngv ninh nyei ndau wuov ninh nyei dorn Gauv Sen oc, duqv buangv hlaax nor fai fin-saeng mbuo mingh zoux deix hnyouv. O, laengz zingh saeng naaic taux se Wuonh Sen nyei fu'jueiv duqv buangv 1 hlaax. Liuz ninh mbuo oix doix mbuo Iu-Mienh maah, se oix mbenc deix donx nyanc hopv daaih laengz zingh. Liuz yaac bangc jienv 1 hlaax naaic ninh oix fongc horc fu'jueiv bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh duqv heuc yie caux jienv Zaangc Fing Fin-Saeng yaac duqv mingh taux wuov, liuz yie mbuo zaqc mingh yaac fih hnangv nyei div dongh hnyouv gorn nyei gong se mangc jiu-baang naaic. Liuz caux jienv ninh mbuo a'hneiv fongc horc fu'jueiv bun Tin-Hungh liuz, ninh mbuo mbenc nyanc hopv zipv duqv yie mbuo longx haic. Liuz yie mbuo cingx daaih cuotv aengx mingh mangc i buo norm jiu-baang. Liuz ih muonz Sen yaac mv duqv cuotv naaiv, liuz yie hnamv daaih mbuo camv mienh duqv buatc nyei, weic zuqc Sen naaic mingh taux haaix nor bingx mv weic haaix dauh. Ninh ndaangc nor ninh gorngv heuc naaic gaax yie maaih mingh haaix nyei fai, ninh oix caux jienv mingh. Liuz ninh da'yietv ninh duqv hoqc, liuz yie buatc ninh maaih zingh nyeic camv nyei, liuz yaac mingh dengv taux mienh lunx naaic, yie gorngv gan jienv yie mingh oc. Liuz mingh liuz bun ninh zoux zingh ginx hnangv ninh mingh yiem Taiv-Guoqv zoux zingh ginx maaih camv mienh, zoux liuz zingh ginx yaac maaih camv mienh gox oc. Mienh lunx nor hnamv yietc daaih yietc daaih lunx hnamv mv gaengh zaaic hnamv mv gaengh buatc nor se buatc muangx lienc daaih hnangv wuov. Mv baac zoux maa zoux die nyei mienh ninh buatc taux liuz wuov fu'jueiv ngaengc naaic, daaih taux buatc qam jienv ninh nyiemv nyei, heuc daux gaux weic ninh, liuz lorz za'eix mangc gaax haih tengx duqv yie mbuo dorn yie mbuo sieqv nyei fai. Liuz ninh yaac maaih nyungc zingh nyeic, ninh mingh taux yaac orn duqv mienh. Liuz korv-liuh mienh lunx wuic liuz yie aengx dorh jienv ninh mingh i norm jiu-baang mangc yaac zoux zingh ginx taux faix norm jiu-baang. Yie se gorngv heuc ninh, meih taan nzunc Ging-Sou oc. Ninh daaih buov hnyouv nyei liuz laengz zingh. Liuz a'hnoi nyei hnoi yie mbuo cingx bun nzaanx doic ninh nzuonx, aengx nzuonx wuov auv nyei biauv mi'aqv, yie aengx nzuonx ndiev daaih. Laengz zingh oc. Tov gorngv deix bun mbuo duqv hiuv ninh weic zuqc ih muonz ninh mv cuotv naaiv. Ninh yiem nor mbuo gorngv ninh duqv nyei. Ok. Ndaangc mbuo oix jiez gorn ih muonz nor, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc oc. Mbuo tov ziux Guei Sen fin-saeng tengx mbuo daux gaux jiez gorn ih muonz oc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en, meih dorh ziux goux jienv yie mbuo biei biaa dauh, mv zeiz kungx mbuo ganh hnangv, mv baac lengc jeiv nyei yietc zungv dongh wuov muangx dienx taaih nyei mienh. Laengz zingh Ziouv, ih muonz meih bun ziangh hoc longx haic yie mbuo aengx duqv juangc jienv bieqc daaih yiem naaiv dienx taaih, se yiem Facebook, yiem YouTube naaiv haaix, yie mbuo oix juangc jienv mangc taux Ziouv nyei waac liuz yaac oix jiu tong yiem naaiv orn taux mienh lunx mienh nyei hnyouv. Ziouv aac, tov Ziouv meih bun yie mbuo gorngv waac nor haih gorngv duqv puix wuov mienh lunx, bun ninh mbuo haih zuoqc nyei caux yie mbuo, bun ninh mbuo mv dungx nyiemc yie mbuo. Lengc jeiv nyei mbuo nyei mbaeqc se oix lorz taux mienh lunx, orn taux ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo jiez gorn zoux mv deix horpc Ziouv nyei hnyouv. Tov meih caux yie mbuo dongh yiem, liuz mbuo jiez gorn yiem ih muonz naaiv. Tov Ziouv caux yie mbuo zoux gong, yaac tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo oc. Mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie haiz deix qiex bieqc taux naaiv daaih mbuo mangc gaax mbuo nyei wuov Fim dengh qiex ba'laqc mbui fai haaix dauh koi jienv phone nyei ga'hlen fai oc. Ok. Ih hitv nor mbuo aengx bieqc mengh taux deix wuov norm leiz-baaix jiex daaih. Maaih mbu'ziex dorh mienh caux mbuo yiem dienx taaih tov fin-saeng bungx faaux bun mangc aeqv, dongh naaiv. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix nor mbuo maaih Leiz Wuonh Gueix fai orqc, caux mbuo bieqc daaih jiu tong liuz, ninh yaac zoux zingh ginx gorngv taux ninh nyei jauv hnangv haaix nor lorz duqv buatc Tin-Hungh daaih. Hnamv daaih ih muonz ninh yaac caux jienv mbuo yiem naaiv mangc jienv mbuo nyei orqc. Wuov norm leiz-baaix nor maaih mienh bun buatc-ndoqv nyeiz mbuo 272 dauh, aengx bun mba'nziu 155 dauh, aengx bun hnamv nyei biaa dauh. Liuz mv dauh nor ninh haiz hnangv haaix nor mv bei, liuz aengx maaih dauh dorc nor, heuc hnangv haaix nor dorc Kaeqv nor fai, mv hiuv duqv gorngv benx dorc fai muoc oc, tov zuiz. Heuc Kaeqv nor, ninh fiev mborqv daaih gorngv, tov meih mbuo fin-saeng yiem naaiv tengx daux gaux weic yie mbuo nyei jiu-baang mienh caux mienh lunx mienh se maaih namx hnyouv leih go Ziouv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Oc, fih hnangv nyei, zueiz nyei, maiv daan dorc mbuo nyei jiu-baang hnangv, hnamv daaih maaih camv norm dorngx nyei buangh naaiv deix jauv nyei. Hnangv naaic nor, aengx tov Kaeqv Fuqv fin-saeng orqc, dorh mbuo daux gaux weic yietc zungv mienh lunx mienh, maiv gunv gorngv yiem haaix norm dorngx, bun ninh mbuo haih bieqc daaih, maaih dorngx bieqc daaih lorz Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ninh mbuo yiem ndiev mungv zoux gong fai yiem haaix ndau, tov fin-saeng tengx daux gaux weic naaiv deix mienh lunx mienh oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv, Ziouv, laengz zingh mbenc Ziouv, dongh bun qangx yie mbuo duqv bieqc naaiv dienx taaih daaih, yaac maaih mienh muoz caux yie mbuo bieqc daaih taux naaiv camv dauh, yie mbuo dorh ziex meih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh dongh maaih ziex dauh mienh muoz benx hnyouv qaqv bun mbuo nyei, se gorngv ceng yie mbuo mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo se maaih buonc yiem naaiv dienx taaih duqv caux yie mbuo jiu tong, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yaac maaih dauh Kaeqv muoc ninh gorngv taux ninh nyei jiu-baang, mienh lunx mienh namx hnyouv jiu-baang. Ziouv aac, yie hnamv daaih mv daan mv norm jiu-baang hnangv, maaih ziex norm jiu-baang, yie mbuo hiuv duqv, yie mbuo haiz fienx, yie mbuo za'gengh haiz guaix hnyouv nzauh haic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx oc, tov meih Ziouv tengx deix mienh lunx mienh za'gengh haih guaix hnyouv taux meih, yaac haih nzuonx daaih lorz meih, jangx taux meih Ziouv, yaac bun meih Ziouv nyei en, meih Ziouv nyei hnamv, meih Ziouv nyei korv-lienh mingh taux dauh dauh mienh lunx mienh nyei maengc. Mv gorngv ninh yiem wuov jiex mbong, yiem wuov jiex laangz fai yiem wuov jiex baang fai cuotv ndiev mungv fai mingh zoux gong, lorz gong zoux fai, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv goux longx ninh mbuo, dorh longx ninh mbuo, mv bun ninh mbuo yangh dorngc jauv, mv bun ninh mbuo zuqc mienh duov, zuqc mienh hoic, buangh kouv, buangh ndortv naanc nyei jauv. Tov meih Ziouv tengx jienv oc, Ziouv Tin-Hungh aac. Weic zuqc gorngv mienh lunx mienh nqa'haav hingv ninh mbuo za'gengh oix zuqc benx jiu-baang nyei qaqv, benx jiu-baang nyei bieiv, dorh jiu-baang, goux jiu-baang mingh wuov douc. Tov meih Ziouv tengx jienv, tov meih Ziouv dorh yie mbuo dorh ziex meih, yaac tov juix deix mienh lunx mienh, tov meih Ziouv korv-lienh yie mbuo dorh ziex daux gaux, tov meih Ziouv singx mbuox. Aamen. Aamen. Ok, ndaangc mbuo oix muangx biaa buon nyei gouv nor, mbuo mingh muangx nzung ndaangc. Tov fin-saeng bungx diuh nzung bun mbuo yiem naaiv lomh nzoih muangx oc. Diuh nzung gorngv, Yesu se benx yie nyei kuv doic. Ziouv Yesu benx yietc zungv mienh lunx mienh nyei kuv doic. Mv gorngv meih yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm saengv, haaix norm mungv yaac zeiz, zoux hnyouv gong zeiz, Ziouv Yesu se benx meih nyei kuv doic oc. zanc yie buangh hnyouv hmuangx hnyouv nzauh, meih caux yie yiem yaac orn hnyouv yie, weic meih se zoux yie nyei torngv-laangc dorngx. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei doic, caux yie dongh yiem norm-norm ziangh hoc. Meih goux jienv yie, bun yie maiv baengh orn. Yie cingx maaih maengc yiem taux ih hnoi. Yesu dongh yie kaux wuonv nyei dorngx, haaix zanc yie buangh seix nyouv nyei sic, meih tengx yie sim maaic bun seix jiex ndau, ziouc gengh hnamv yaac korv-lienh yie. Yesu se yie ndau kaux nyei dorngx, haaix zanc yie mingh yangh dorngx jauv, meih ken yie nzuonx yangh meih nyei zien jauv. Norm-norm ziangh hoc meih yaac caux yie yiem. Yesu dongh yie kaux wuonv nyei dorngx, haaix zanc yie buangh seix nyouv nyei sic, meih tengx yie sim maaic bun seix jiex ndaangc, ziouc gengh hnamv yaac korv-lienh yie. Yesu se yie ndau kaux nyei dorngx, haaix zanc yie mingh yangh dorngx jauv, meih ken yie nzuonx yangh meih nyei zien jauv. Norm-norm ziangh hoc meih yaac caux yie yiem. Norm-norm ziangh hoc meih yaac caux yie yiem. O, laengz zingh fin-saeng oc. Dongh bungx nzung bun mbuo muangx. Mv diuh nzung maaih eix leiz yaac kuv muangx nyei. Hnamv daaih yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh faaux daaih fai? Fin-saeng mbuo hiuv duqv deix mv deix mienh muoz nyei fai? Hiuv saah? Yie daaih hiuv deix nyei oc, se yiem mbuo jiex baqv bung lorqc. Yiem Baav Bung Mienh. Mv zeiz yiem Sa'baan bung haah? Zeiz nyei saah? La'gai Sa'baan deix dorngx daaih lorqc. Nyei hnoi maaih dauh youz zorc mbuo longx haic yietc joux waac wuov, naaiv se doix jang maaih dauh muoc baaux nzung ninh nyei m'jangc dorn maah. Mbuo gorngv mbuo oix zuqc mv joux waac gorngv zoqc deix dongh zorc mbuo kuv waac, dongh se doix jang dauh baaux nzung nyei m'jangc dorn aqv. Ok. Lia, ih zanc bun qangx meih gorngv taux biaa buon nyei gouv bun mbuo lomh nzoih duqv muangx oc. O, laengz zingh dauh. Gorngv taux biaa buon nyei gouv nor, yie oix gorngv, mv baac yie hnamv daaih nor, yie hiuv duqv naaiv mbuo nyei mienh waac heuc zoux haaix nyungc dongh wuov ndau jongc mbuo buatc heuc zoux njaih fai? Mv zeiz dongh mbuo buatc ninh nyei jaang ndaauv nyei wuov, heuc zoux haaix nyungc mbuo nyei mienh waac. Zoux ninh hnangv njaih ninh nyei jaang ndaauv ndaauv nyei wuov. Maaih mienh waac nyei fai? Mv baac yie hiuv mienh waac nor, yie duqv hiuv nor gouv se gorngv taux, yie hiuv nor yie heuc zoux njaih oc. Nor, naaic dauh njaih nor, naaic dauh ninh zoux maa, liuz nor ninh, naaic dauh njaih naaic ninh laangv ninh nyei dorn, ninh duqv ninh nyei dorn daaih wuov, nor ninh souv jienv ninh duqv daaih. Liuz ninh nyei dorn nor ndortv njiec hlang, weic zuqc mbuo buatc naaic dauh njaih naaic hlo hlang gau. Mv baac nor ninh yungz ninh nyei dorn nor ninh mv bueix, nor ninh bun ninh nyei dorn duqv cuotv seix daaih ndortv njiec ndau. Liuz ninh aengx bun, ninh buatc ninh nyei dorn liuz ninh aengx longc ninh nyei zaux, longc ninh nyei zaux mingh baan, bun ninh nyei dorn kanh guiex sin nyungc wuov. Nor bun ninh liuz ninh nyei dorn guiex duqv sin daaih, liuz ninh buatc guiex sin liuz ninh aengx longc zaux baan bun ninh nyei dorn ndorpc liuz, bun ninh nyei dorn aengx jiez sin nzunc. Zoux gau nor ninh nyei dorn haih jiex duqv sin. Naaic nor ninh tengx ninh nyei dorn haih jiex duqv sin ndaangc ngam duqv cuotv daaih. Liuz ninh aengx, ninh hnangv ninh njaaux ninh nyei dorn nyungc wuov, weic zuqc yiem ninh yiem gemh nor, longc jienv jiex se oix zuqc ninh nyei dorn ngam duqv cuotv daaih. Mv haih maaih qaqv borngz duqv hingh wuov, mbuo buatc nda'maauh fai hieh juv nor, gengh henv orv haic nor, se gorngv ninh kanh, ninh mv haih tengx duqv ninh nyei dorn nor, gengh a'dangh zuqc wuov deix nyanc ninh nyei dorn nyei orv nor. Liuz ninh ziouc hnangv naaic bun ninh nyei dorn souv duqv. Liuz yietc nqaang hnangv ninh aengx dorh ninh nyei dorn, bun ninh nyei dorn hopv nyorx, ninh nduov ninh nyei dorn hopv nyorx liuz, aengx nduov nyanc normh, ndiangx-normh oc, nduov nyanc ndiangx-normh. Liuz aengx nduov tiux, bun tiux taux henv, weic zuqc ninh hiuv duqv tiux se longc jienv jiex, se gorngv yiem gemh nor ninh zuqc qiex juv fai nda'maauh zunc nor, tiux henv se longx haic, haih bun ninh haih njoux duqv cuotv ninh nyei maengc nyungc wuov. Ninh nyei maa hiuv duqv ninh nyei dorn oix zuqc qiemx zuqc haaix nyungc nor ninh tengx jienv. Liuz nor jiex laaic mbuo buatc dongh ninh nyei maa tengx gau liuz ninh benx haih tiux duqv maaih ga'naaiv orqv, wuov nda'maauh fai hieh juv fai nor ninh yaac biaux duqv. Laaix nor jiex laaic liuz mbuo hiuv duqv maaih caamx nor, mbuo ndorpc, mbuo zuqc ndorpc, fai mbuo henv, mv baac mbuo yaac aengx zuqc ndorpc nor, se maaih Ziouv bun mbuo buangh zuqc nyei sic. Lengc jeiv taux yie ganh nor, mbuo haiz maaih nditc caamx nor, mbuo haiz henv nyei, haiz mbuo nyei sienx fim henv nyei liuz, maaih nditc caamx mbuo aengx haiz mbuo nyei sienx fim mau, mv baac mbuo aengx buangh zuqc ziex nyungc liuz, mbuo saax mangc gaax dongh mbuo buangh zuqc nyei, Ziouv oix njaaux haaix nyungc bun mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic nor, Ziouv ninh hiuv duqv nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, ninh oix tengx mbuo dongh maiv gunv mbuo ndorpc fai mbuo maaih qaqv nyei ziangh hoc, mv baac Ziouv ninh yaac oix tengx jienv mbuo. Jiex naaiv duqv buatc dongh mbuo buangh daaih nyei sic, maiv gunv mbuo buangh nzauh fai mbuo buangh zuqc haaix nyungc nor, mbuo hnamv longx mangc gaax, hnamv gaax Ziouv oix njaaux bun mbuo haaix nyungc jiex dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Liuz nor se gorngv mbuo zien-zien nyei zaah mangc, mbuo daux gaux lorz Ziouv, tov Ziouv bun mbuo buatc nor, mbuo gengh lorz duqv buatc nyei. Yie kanh nor, yie yaac duqv hiuv camv nzunc nyei. Jiex naaiv oix gorngv bun mbuo, maiv gunv buangh haaix nyungc mbuo oix zuqc lorz gaax Ziouv nyei za'eix bun mbuo buangh laaix se hnangv haaix nor, liuz bun mbuo haih kaux Ziouv, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv ninh hiuv longx jiex nyei daaih bun mbuo nyungc wuov. Laengz zingh Ziouv. Yie gorngv nyei tov nzengc mba'naaiv oc. Laengz zingh Li camv oc. Fin-saeng aac, wuov dauh wuov hnangv haaix nor heuc? Janx-ndaauv aac, yie buatc maaih dauh wuov Banh Dingc gorx fai ninh gorngv heuc zoux Maaz Ziang nor. Maaz Ziang. Maaz Ziang, benx maaz nyungc wuov, Maaz Ziang. Haaix dauh hiuv nor mbuox deix maah, Maaz Ziang fai? Yie haiz mienh mbuo gorngv zingh nyei, Maaz Ziang. Maaz Ziang. Yie nor hnangv doic haaix dauh nzunc nor lorqc. Maaz Ziang. Ok. Mbuo ih zanc nor maaih mienh muoz caux mbuo yiem naaiv nor maaih 170 dauh caux mbuo yiem naaiv. Mbuo aengx taux ziangh hoc bun fin-saeng gorngv taux ih muonz mbuo nyei houx-dauh aengx yiem wuov Tin-Hungh goux yie nyei orqc. Ih muonz taux wuonh douz fin-saeng oix daaih gorngv taux Ziouv nyei waac bun mbuo lomh nzoih yietc zungv yiem naaiv muangx. Mbuo tov bun ziangh hoc fin-saeng oc. O, laengz zingh oc. Laengz zingh wuov jang wuov deix mienh lunx mienh baaux nzung ceng Ziouv tengx duqv camv haic. Laengz zingh Li dorh diuh gouv. Leiz se mv zeiz gorngv gouv kungx gorngv lorqc, yie mbuo oix gorngv gouv se dorh bun mbuo mingh taux sienx fim fai kaux Tin-Hungh. Hnangv naaic yie mbuo cingx gorngv biaa buon sienx fim nyei gouv. Liuz laengz zingh ih muonz Li dorh dauh Maaz Ziang fai orqc, fai Njaih Jangx Ndaauv, fai Maaz Jangx Ndaauv yaac duqv. Haiz mienh gorngv dongh wuov Maaz Ziang oc, maiv zeiz Njaih, ninh gorngv mbuox dauh leiz, Maaz Ziang maiv zeiz Njaih. Maaz Ziang orqc. Laengz zingh. Mbuo duqv haiz jiex daaih orqc, mbuo buatc taux za'gengh hnangv naaic nor tengx duqv orqc. Liuz gorngv taux Tin-Hungh goux mbuo, yie buatc Li dorh diuh gouv dorh taux nor buatc tengx duqv camv dongh norm hoc-dauh nyei. Mbuo gorngv nziex laaic Tin-Hungh goux mbuo naaic, fai Tin-Hungh hnamv mbuo naaic mv bun mbuo ndorpc. Hnangv jaax dauh Maaz Ziang wuov, cov yungz duqv dorn daaih, jiex duqv sin aengx ndiqv ndorpc, aengx jiez sin aengx ndiqv ndorpc. Ei Ging-Sou gorngv Ziouv oix linc mbuo nyei sienx fim bun mbuo gunv zoux gunv hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz mbuo aengx nzipc jienv da'hmz norm, da'hmz muonz yietc norm hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh goux mbuo orqc, fai lengc jeiv nyei Tin-Hungh goux yie se oix lengc jeiv nyei bun taux dauh dauh. A'jang mbuo yaac duqv haiz wuov diuh nzung jiex daaih maaih i joux waac gorngv, Norm-norm ziangh hoc Ziouv caux yiem. Norm-norm ziangh hoc Ziouv caux yiem, fai Ziouv tengx jienv yie cingx ziangh duqv taux ih hnoi. Naaiv se a'jang mienh lunx mienh baaux nzung ceng Ziouv jiex daaih. Liuz za'gengh laengz zingh meih mbuo mienh lunx mienh oc. Hiuv duqv meih mbuo yiem naaiv mangc dienx taaih nyei fai? Se gorngv mangc nor, gunv fiev comment an jienv bun yie mbuo duqv hiuv. Liuz yie mbuo oix siepv-siepv nyei, orn mbaac yie mbuo ziangh hoc oix zipv dongh meih mbuo bieqc daaih caux jienv yie mbuo cuotv dienx taaih. Liuz nziex Ziouv dorh meih mbuo dorh maaih kuv waac orn hnyouv taux yie mbuo, yaac orn hnyouv taux yietc zungv mienh lunx mienh. Liuz mbuo daux gaux jienv mingh oc. Nzuonx gorngv taux mbuo nyei hoc-dauh Tin-Hungh goux yie yiem da'hmz wuov muonz. Ih muonz se Ging-Sou yiem Yo^han Sou yiem 10 zaang yiem 11 yiemc mingh taux 15 yiemc. Tin-Hungh goux yie fai Ziouv goux yie orqc. Mbuo maaih nor mbuo lorz, se gorngv mv maaih nor mbuo muangx jienv mingh Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Cingx daaih nyei gong-mienh maiv zeiz zien-zien goux ba'gi yungh nyei ziouv. Ba'gi yungh yaac maiv zeiz ninh ganh nyei. Buatc hieh juv daaih ziouc guangc jienv biaux. Hieh juv ziouc betv, haeqv ba'gi yungh guanh biaux nzaanx nzengc. Cingx daaih, tov zuiz, cingx daaih nyei gong-mienh biaux mi'aqv, weic zuqc mienh cingv ninh hnangv, ninh maiv nzauh yungh. Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Hnangv Zaangc Diex hiuv duqv yie, yie yaac hiuv duqv Zaangc Diex. Yie yaac weic naaiv deix yungh siev yie nyei maengc. Yietc nzengc doqc naaiv douc Ging-Sou se orn hnyouv taux dongh zoux Ziouv nyei bou nyei mienh. Liuz Ziouv oix, naaiv se Ziouv Yesu gorngv oix dongh bou nyei mienh fai maaih hnyouv fai goux ba'gi yungh hnangv Ziouv nor, hoqc Ziouv nor, hoqc Ziouv Yesu Giduc ganh, weic zuqc Ziouv se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh Ziouv se Ziouv Yesu. Mbuo se ba'gi yungh. Weic naaiv gorngv taux yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Eix leiz se Tin-Hungh goux yie, fai Tin-Hungh goux mbuo. Hiuv duqv mienh muoz lengc jienv jiex mienh lunx mienh, maaih deix yiem go zoux gong, mbuo duqv yietc hnoi jiex daaih baengh orn. Maaih deix mbuo doqc sou, fai maaih deix mbuo zoux ziex nyungc gong jiex daaih yietc hnoi baengh orn. Maaih deix mbuo haih njien-youh, maaih deix mbuo haih nzauh, maaih deix mbuo nyei sin zaangc wangc siangx nyei, mv baac maaih deix mbuo yaac zoux gong kouv daaih mbuo nyei sin zaangc laiv nyei. Liuz zoux bun mbuo la'kuqv, mbuo gorngv nziex laaic mbuo kanh duqv ziangh, mbuo mangc mv buatc yietc diuh se Tin-Hungh goux jienv mbuo. Mbuo maiv hiuv, mv baac zien-zien Tin-Hungh goux jienv. Liuz hnangv a'jang gorngv jiex daaih wuov diuh gouv wuov, maaih yietc hnoi fai yietc norm leiz-baaix jiex daaih, maaih deix mienh lunx mienh, mv baac meih mbuo buangh zuqc kouv, meih mbuo buangh zuqc aqc, mv baac mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv goux, se Tin-Hungh oix bun meih mbuo zuqc diqv dien naaic, bun meih mbuo mv zeiz ndorpc njiec yiem naaic aqv, mv baac aengx bun meih mbuo souv jiez sin daaih, souv jiez sin daaih aengx ndorpc njiec, souv jiez sin daaih ndorpc njiec, weic bun meih mbuo haih zangv wuonv meih mbuo ganh nyei sienx fim. Hnangv a'jang gorngv jiex daaih wuov dauh maaz ziangh wuov orqc, ninh nyei dorn, ninh mv zeiz zanc-zanc kaux maa, mv baac oix zuqc linc hnangv naaic cuotv daaih ninh haih doix-dekc fai haih biaux dongh wuov nda'maauh, liuz haih lorz miev nyaanh. Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaic. Liuz maaih deix mbuo mv buangh zuqc kouv, mv baac mbuo yiem jienv yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yie sienx gorngv mbuo maaih camv dauh, maaih deix mbuo zipv duqv zingh nyeic yiem mienh daaih, maaih deix mbuo duqv mienh orn hnyouv mbuo, maaih deix duqv mienh ceng mbuo, taaih mbuo, maaih deix duqv mienh zoux longx nyei sic bun mbuo. Mbuo gorngv naaic, naaiv jaax yie puix duqv mbe? Mv zeiz oc. Mv zeiz mbuo puix duqv. Yietc zungv se Tin-Hungh goux mbuo, Tin-Hungh bun daaih. Weic naaiv yiem dongh naaiv ih muonz Ging-Sou ndaauv diqv dien nyei, mv baac yie oix zuqc zunv daaih caux mbuo juangc jienv gorngv i buo ginc hnangv. Mbuo longc ziangh hoc ziepc buon, ziepc lengh buon diqv dien nyei dorngx orqc, mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh taux Ziouv nyei waac gorngv taux Tin-Hungh goux yie. Tin-Hungh goux yie, da'yietv se Ziouv ninh goux longx. Ging-Sou gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Ziouv mv daan goux mbuo hnangv, mv baac goux longx haic. Mbuo beiv taux diex maac orqc, maaih deix diex maac hnamv fu'jueiv, maaih deix goux duqv longx, maaih deix sueih binc mingh naaiv mingh wuov, mv guaax hnyouv. Tin-Hungh goux mbuo naaic, goux gauh longx mbuo nyei diex maac goux mbuo. Longx nyei ziangh hoc Tin-Hungh yaac goux mbuo. Liuz a'jang gorngv jiex daaih se beiv taux i nyungc bou maah. Maaih nyungc bou nor, cingv daaih nyei bou nor mv goux longx, weic zuqc ninh goux daaih longc zinh nyaanh, Weic naaiv hieh juv fai ziex nyungc daaih ngaatc ba'gi yungh ninh sueih binc. Ninh mv gaamv dorh ninh nyei maengc mingh tiuv, mv gaamv dorh ninh nyei maengc mingh beu fai baav goux ba'gi yungh. Ziouv goux mbuo naaic mv zeiz hnangv naaic. Ziouv goux mbuo naaic maiv gunv longx nyei ziangh hoc goux mbuo, liuz dongh mbuo zuqc haeqv fai zuqc gamh nziex fai zuqc siemv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac goux jienv mbuo. Mbuo yiem laangz, maiv maaih muoz-doic tengx mbuo. Se gorngv maaih yietc nyungc dongh mv benx nyei sic, muoz-doic fai laangz zong jiu-baang doic ninh mbuo haih orn duqv mbuo, haih tengx duqv mbuo. Mv baac haaix zanc se gorngv mbuo yiem jienv domh mungv, yiem jienv yietc norm dorngx, mv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo ganh. Taux wuov norm ziangh hoc naaic mbuo haiz kaux, dongh mbuo mienh gorngv kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Wuov norm ziangh hoc mbuo mv lamh bangc haaix bung aqv, biei bung mbuo mv haih bangc. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh corc yiem naaic goux jienv mbuo. Mienh lunx mienh aac, mbuo oix zuqc jangx jienv hnangv naaic oc. Ziouv bun mbuo nyei cong-mengh mv zeiz kungx hnamv weic mbuo ganh. Ziouv bun mbuo nyei cong-mengh se gauh hlang saeng-kuv nyei, se oix zuqc bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Yietc dauh cong-mengh ndongc haaix, hoqc duqv guai ndongc haaix, mv baac jangx fai la'kuqv ninh nyei diex maac, la'kuqv ninh nyei gorn-nyuonh, wuov dauh mv zeiz zien cong-mengh nyei mienh. Weic naaiv gorn-nyuonh yietc zungv se yiem haaix? Se yiem Ziouv daaih. Weic naaiv mbuo oix zuqc Ziouv bun daaih nyei cong-mengh, mv hiuv duqv mbuo hiuv duqv naaiv baamh gen nyei jauv camv ndongc haaix, mv baac yietc nyungc mbuo mv dungx bungx ndortv maiv hiuv, se maiv dungx bungx ndortv maiv hiuv Tin-Hungh goux jienv mbuo oc. Maiv daan goux hnangv, aengx goux longx mbuo oc. Liuz da'nyeic ginc se Ziouv hiuv yie. Ziouv goux longx yie liuz Ziouv hiuv yie. Ziouv hiuv yie qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Aengx zorqv yietc nyungc zeiv beiv taux diex maac. Diex maac dorh fu'jueiv, bun fu'jueiv hopv nyorx yietc donx yietc donx, yietv nyiemv nor hiuv duqv naaiv fu'jueiv qiemx naaiv nyungc qiemx wuov nyungc. Naaiv se diex maac nyei hiuv hnangv. Mv baac Tin-Hungh hiuv mbuo se mv zeiz hiuv hnangv naaic hnangv. Hiuv zungv gauh ndo gauh muonc. Mbuo hiuv duqv mbuo mingh zaah ndie-sai nyei fai mbuo butv baengc, maaih deix zuqc sorqv nziaamv, maaih deix zuqc ziangh laanh mienh nzuiz bieqc mingh, zorqv norm ga'naaiv daaih, ninh zungv ziux ndo jiex nqorngv-famv, mbuo nyei nziaamv, mbuo nyei mbungv yietc zungv maaih hiuv nzengc. Mbuo nyei sin se gorngv mbuo zuqc buoz-zaux nauv, dorh hieh ding mingh oc, hieh ding mingh niouv jienv borqv jienv, nzuiz bieqc norm ga'naaiv naaic ninh cuotv nzengc daaih. Laaic mbuo gunv ziex laaic ndie-sai fai norm ga'naaiv naaic hiuv mbuo nzengc aqv, mv zeiz. Tin-Hungh hiuv mbuo aengx gauh ndo jiex naaic. Ei Ziouv nyei waac gorngv, Ziouv nyei waac hnangv nor, siemv mbuo hnamv nyei jauv fai nzopv bieqc mbungv-fim caux mbungv-daux, se ndo jiex mbuo mv maaih waac gorngv duqv. Se Tin-Hungh hiuv yie, hiuv duqv longx ndongc naaic. Weic naaiv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo longx ndongc naaic, weic haaix diuc mbuo mv fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv? Weic haaix diuc mingh ei mbuo nyei eix? Weic haaix diuc mbuo ngaengc Ziouv nyei waac? Weic haaix diuc mbuo corc nyeiv, corc laaic, mbuo mv sienx Ziouv Tin-Hungh? Weic naaiv mbuo oix zuqc naaic mbuo ganh, sienx Ziouv Tin-Hungh yie duqv haaix nyungc, yie ndortv haaix nyungc? Liuz mbuo gunv mangc maah, mbuo naaic mangc gaax sienx Ziouv mbuo duqv haaix nyungc, yie zoux horpc Ziouv Tin-Hungh yie duqv haaix nyungc, liuz yie ndortv haaix nyungc. Meih mbuo gunv zorqv deix i norm nziangx daaih nziang jienv, liuz meih mbuo ziouc buatc taux fai yie ganh hnangv naaic nor naaic, hnangv naaic nor nziang liuz, yie ganh ziouc buatc taux duqv nyei, duqv longx nyei se gauh camv, mv baac zuqc nyei se zoqc haic, mv maaih, maaih diqv dien hnangv. Duqv nyei se camv haic. Maaih deix ih jaax hnoi caqv bouc hnamv dorngc, yie mv oix sienx Ziouv, weic zuqc zuqc guangc in, zuqc guangc diuv, zuqc guangc gorngv waac cou, zuqc guangc nyei doic ziex nyungc. Meih oix zuqc zorqv naaic daaih mv zeiz zuqc guangc, mv baac duqv guangc. Meih sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, meih maaih norm ziangh hoc duqv guangc dongh deix jauv. Ih zanc naaic meih zuqc zuiz hoic, zuqc in hoic, zuqc diuv hoic, zuqc ziex nyungc doic naaic ninh hoic mbuo, naaic zuqc ninh mbuo, zuqc ninh mbuo hoic aqv. Mv zeiz duqv ninh mbuo hoic oc. Duqv nyei se longx, zuqc nyei se mv benx. Weic naaiv dongh mbuo maaih nyei mbuo gunv mangc gaax. dongh mbuo nyei deix doic laaix cien nyei, longx nyei, dongh mbuo maaih diuv nyei ziangh hoc, mbuo maaih njien-youh nyei ziangh hoc nor, mbuo yietv heuc mbuo phone nor, taux oc, tengx yie oc, daaih oc. Naaiv diqv dien hnangv ninh mbuo za'gengh daaih. Liuz gunv mangc gaax maah, se gorngv biauv nyuoz maaih haaix nyungc sic, fai mbuo nyei sin zaangc mbuo maaih baengc, mbuo yiem jienv ndie-sai biauv, liuz mbuo seix mangc gaax, haaix dauh tengx mbuo dauh dauh? Yie sienx gorngv mbuo nyei diex maac. Se gorngv mbuo caqv bouc mbuo buangh zuqc siem nyei ziangh hoc mbuo horpc zuqc ndortv maengc aqv, mv baac mv ndortv maengc. Da'yietv dauh tengx weic se Tin-Hungh tengx jienv bun dongh naaiv kang sic laengz ninh heng nyei, ninh heng nyei. Liuz nyeic daaih se bun diex maac ninh tengx meih. Liuz meih dongh meih wuov deix doic ni, zinh ndaangc hnoi heuc mbienc gau, maaih diuv maaih orv meih heuc mbienc gau, maaih in nyungc meih heuc mbienc gau, ih hnoi ziouc meih seix heuc gaax. Ninh mbuo se gorngv, yie mv duqv yiem biauv, yie maaih nyungc maaih nyungc gong daaih baeng jienv ziex nyungc. Tin-Hungh hiuv yie. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv, yie goux yie nyei ba'gi yungh, longx nyei Ziouv, yie hiuv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv yie. Korv-fiqv haic, mbuo kungx haih doqc ndaangc wuov joux hnangv, yie hiuv yie nyei ba'gi yungh, mv baac camv ba'gi yungh mv hiuv Ziouv. Se gorngv zien-zien Ziouv nyei ba'gi yungh nor, hiuv Ziouv nyei lorqc, hiuv Ziouv nyei. Weic naaiv Ziouv goux longx yie, Ziouv aengx hiuv yie. Ziouv gorngv haaix nor? Ziouv Yesu gorngv, se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix nor, mv maaih yietc norm norqc meix haih ndortv jiex ndau, la'guaih ndortv jiex ndau. Se yietc zungv Tin-Hungh hiuv nzengc, Tin-Hungh ei Tin-Hungh za'eix nzengc. Aengx gorngv mbuo nyei diuh diuh mba'biei Tin-Hungh zungv saauv mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo maaih dauh nernh jiex nyei Ziouv ndongc naaic hnamv mbuo ndongc naaic, mbuo gunv fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, gunv bungx dingc sienx fim yiem Ziouv. Da'faam ginc se Ziouv siev maengc weic yie. Ziouv goux longx yie, mv zeiz kungx gorngv hnangv, mv zeiz kungx hiuv hnangv. Siev maengc weic yie se Ziouv goux yie, hiuv duqv yie qiemx zuqc yietc nyungc, mv baac yie mv haih zoux duqv. Nyungc laaix yie mv maaih qaqv, nyungc laaix yie mv maaih zingh nyeic, zinh nyaanh nyei jauv yaac mv maaiz duqv nyungc. Liuz yie zoux nyei kuv sic ziex doic, doic ih jaax hnoi maaih deix ninh mbuo oix fiou gong-daqv se zoux longx doic jiex doic jiex daaih. Liuz yie mbuo Janx-Zei guoqv maaih joux waac ninh gorngv haaix nor, se siev die naaiv doic weic bun dongh mbuo nyei dorn wuov doic duqv longx. Maaih camv mienh oix dongh wuov die wuov doic naaiv da'faanh mbuo zoux longx liuz, hnamv jienv dorn-jueiv wuov doic nor, ninh mbuo zoux naaiv haih yietc duqv nyei nyungc aqv. Yaac maaih nyungc ei hnangv naaic nor nyei. Weic naaiv, dongh mv nyungc mbuo zoux mv duqv naaic, mv haih gorngv fiou gong-daqv doic jiex doic jiex daaih liuz haih zoux duqv mv nyungc. Mv zeiz. Tin-Hungh yiem tin-dorngh goux mbuo longx, hiuv duqv mv nyungc naaiv yie zoux mv duqv. Wuonh doz aac, mv nyungc naaiv meih zoux mv duqv, yie goux meih, yie tengx meih zoux. Wuonh doz aac, mv nyungc naaiv meih mv maaih za'eix, meih mv maaih cong-mengh, meih yaac jomc haic mv maaih duqv. Weic naaiv yie njiec mingh tengx meih zoux, weic zuqc yie goux jienv meih, wuonh doz aac. Se naaiv nor, a'jang mbuo doqc jiex daaih, yie weic yie nyei ba'gi yungh siev maengc. Se Tin-Hungh goux mbuo, dongh mbuo zoux mv duqv nyei, mv haih zoux nyei, se bun Ziouv Yesu daaih tengx mbuo zoux duqv. Haaix nyungc Tin-Hungh bun mbuo zoux duqv laaic, bun mbuo ganh zoux nzengc. Dongh Ging-Sou gorngv mv maaih haaix nyungc seix hnyouv nyei sic Ziouv Tin-Hungh bun cuotv daaih ba'laqc jiex mbuo nyei qaqv jiex ndaangc nyungc aqv. Bun cuotv daaih Tin-Hungh zungv aengx koi dauh gaengh. Bun cuotv daaih Tin-Hungh zungv aengx koi diuh jauv daaih bun mbuo haih siex duqv cuotv. Dongh mbuo mv zoux duqv nyei, Tin-Hungh ganh zoux ziangx, hnangv njoux mbuo nyei lingh wuonh, hnangv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, hnangv mingh tin-dorngh guoqv laaic mbuo zoux mv duqv, Tin-Hungh goux mbuo, Tin-Hungh zoux duqv nzengc. Wuonh doz zoux mv duqv, baac Tin-Hungh goux wuonh doz, Tin-Hungh tengx wuonh doz zoux duqv. Dongh wuov deix zoux duqv, Tin-Hungh oix bun wuonh doz tiux duqv jiex, bun cuotv daaih, mv baac yaac koi jauv bun yie wuonh doz haih siex duqv cuotv laih kang dongh orqv dongh siem nyei ziangh hoc fai siem nyei sic nyei. Dongh wuonh doz zoux mv duqv nyei, Tin-Hungh tengx zoux duqv mi'aqv. Se dongh Ziouv siev ninh ganh nyei maengc, dongh naaiv nor gorngv weic ba'gi yungh siev maengc. Naaiv se zien goux yungh nyei mienh. Naaiv se zien Ziouv cingv daaih nyei goux ba'gi yungh beiv se hnangv nor, Mienv, Saadaan, zeix meih daaih ninh ei ninh nyei eix, meih buangh zuqc kouv nor guangc meih mi'aqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc zieqv duqv goux mbuo wuov dauh Tin-Hungh fungx mbuo nyei maengc, weic zuqc goux mbuo wuov dauh se goux longx, aengx hiuv duqv yie qiemx nyei, mv daan dongh ih hitv hiuv hnangv, dongh yie yietc seix ziangh duqv taux 80 hnyangx fai yie doic-doic nyei maengc yiem nyei dorngx Tin-Hungh zungv hiuv, zungv liuc leiz bun mi'aqv. Dongh yie zoux mv duqv nyei Tin-Hungh zoux ziangx mi'aqv, longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv yie. Ih muonz Ziouv nyei waac tov gorngv nzengc yiem naaiv. Hnamv jienv Ziouv nyei waac yaac fih hnangv nyei bun taux mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh goux jienv yie. Mingh taux haaix yaac baac hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv yie. Zoux jienv gong, mingh jienv jauv, yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yiem tin-dorngh mangc jienv yie. Laengz zingh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Aamen. Meih mv gaengh koi micro haac? Ok, maiv zuiz oc. Yie zunh tov laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh wuonh douz fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei waac taan taux mbuo ih muonz duqv muangx. Zeiz nyei hnangv fin-saeng gorngv nor, haaix nyungc mbuo zoux maiv duqv nor, Tin-Hungh bun mbuo haih zoux duqv cuotv nyei. Maaih ziex nzunc hnangv naaic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov zuiz bun Ziouv Guei Sen oc. Haiz gorngv ih muonz muangx haiz Ziouv, muangx liuz Ziouv nyei waac nor, haiz Ziouv nyei waac taux deix mbuo nyei maengc nyei fai? Tov gorngv deix oc. Laengz zingh Ziouv lorqc, ih muonz duqv haiz Ziouv nyei bou se wuonh doz fin-saeng taan taux Ziouv nyei waac yiem wuov Yo^han Sou oc. Naaiv se yie haiz longx hnyouv haic weic zuqc ih muonz aengx duqv haiz Ziouv nyei waac, yaac hiuv duqv Ziouv se dongh goux mbuo. Mv baac mv zeiz kungx goux hnangv, mv baac aengx goux longx, za'gengh goux longx. Hnangv naaic nor yie haiz bungx duqv hnyouv nyei haic nyei. Gorngv taux naaiv nor, zinh ndaangc nor yie jangx zuqc yie ganh nor, njiec mungv daaih lorz gong zoux. Wuov zanc nor yie daamv hlo nyei, yie ganh mingh. Wuov zanc nor phone yaac mv maaih benx, liuz internet yaac mv maaih benx, liuz njiec naaiv daaih nor ganh lorz jienv jauv mingh, dorngc yaac mingh. Mv baac yie yietc nyungc yie bungx hnyouv se sienx gorngv Ziouv zanc-zanc goux jienv yie. Jangx zuqc maaih nzunc nor, yie ganh mingh maaiz cie-ndaix piux liuz aqv, njiec Naamh Bung. Yie mv hiuv duqv cie-ndaix piux, cie-ndaix zaamc naaic yie haaix aqv. Mv baac la'guaih mingh, naaic jienv mingh. Zoux haaix nyungc nor nduqc dauh hnangv. Mv baac bungx duqv hnyouv nyei weic zuqc yie sienx gorngv Ziouv oix dorh jauv yie, Ziouv goux yie. Liuz daauh nzunc yie mingh cie-ndaix naaiv haaix, mingh dorngc mingh, lorz mv buatc jauv, mv baac laengz zingh Ziouv goux jienv yie, bun yie haih lorz duqv buatc. Mv daan kungx mbuo naaic hnangv, yiem yie maengc yie za'gengh buatc Ziouv goux yie longx haic. Maiv gunv yie ganh nor njiec mungv daaih doqc sou fai zoux ziex nyungc, mv baac Ziouv yaac goux jienv yie, bun yie mv nangc butv baengc, mv nangc qiemx nyaanh. Hnangv daaih Ziouv hiuv duqv nor mv maaih nyaanh lorqc. Se laengz zingh Ziouv nyei en lorqc. Nyungc-nyungc mbuo laaic duqv gorngv ndau wuov ninh la'guaih cuotv daaih, mv baac zien-zien se benx Ziouv nyei za'eix. Ziouv longx haic. Mbuo nor mbuo weic zuqc mbuo mv hiuv duqv taux Ziouv nor mbuo hnamv daaih Ziouv naaic mv maaih fai aqv, Ziouv mv longx. Mv baac se gorngv mbuo ganh duqv mbuo nyei maengc duqv seix jiex Ziouv nyei mueiz nor, mbuo hiuv dingc aqv. Yie ganh nyei maengc nor, mv zeiz gorngv duqv seix camv, mv baac duqv seix jiex daaih nyei yie mangc buatc za'gengh maaih Ziouv, ninh zanc-zanc goux jienv nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en orqc. Hnangv naaic oc. Fin-saeng Kaeqv aac, fin-saeng Kaeqv maaih deix hnyouv aengx tipv deix nyei fai? Fin-saeng aac, koi maiv ndaangc oc. Tov zuiz oc. Naaiv daaih maiv hnyouv tipv oc, i daaih fin-saeng gorngv gaax. Liuz mbuo nyei ziangh hoc maaih maiv camv aqv nor, ih zanc mbuo aengx nqa'haav laai mbuo aengx tov fin-saeng Kaeqv orqc tengx mbuo daux gaux weic ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac haih bun mbuo dorh taux ziex dauh mienh lunx mienh nyei maengc. Liuz aengx tengx mbuo daux gaux guon ih muonz orqc. Liuz ih dangh mbuo aengx daaih jiu tong deix mienh muoz. Ndaangc nor fin-saeng aac, se gorngv mbuo ndaangc fin-saeng daux gaux nor, yie tov fin-saeng daux gaux weic deix yie mbuo nyei guanh. Liuz taux naaiv 8 hlaax 11 naaiv liuz mbuo oix suiv dorngx mingh ganh norm dorngx buoqc zaangc. Se yiem wuov tov Janx nyei leiz-baaix biauv lorqc. Se gorngv maaih haaix dauh mienh lunx nor, njiec naaiv Hà Nội mungv fai njiec wuov fatv nyei dorngx nor, haih lorz qangx daaih caux jienv mbuo buoqc zaangc. Heuc jeiv se mbuo longc Iu-Mienh, longc Iu-Mienh waac buoqc zaangc yiem naaiv Hà Nội mungv orqc. Se mbuo buoqc zaangc yiem wuov buo norm lungh aanx ziangh hoc orqc. Hnangv naaic tov fin-saeng daux gaux weic deix mbuo oc. Daux gaux weic naaiv tov box deix waac nor haiz ndau wuov mienh muoz yiem naaiv guoqv yaac mbuox daaih, yiem naaiv Taiv deic mbuox daaih camv nzunc aqv. Yie mbuo la'kuqv tov zuiz oc. Hnangv deix ih muonz muangx gengh fai. Weic zuqc naaiv taux naaiv 10 hlaax, mbuo maaih 10 hlaax maaih norm m'sieqv dorn wuic yiem naaiv yie mbuo Taiv deic, yiem naaiv Zingh Haiv Saengv fai yiem naaiv ndau wuov Meiv Janv Wend oc. Nor yiem wuov domh zuangx dorngx nor maaih norm ndau wuov mbuo m'sieqv dorn wuic oc. Liuz nor hnangv gorngv tov mbuox taux fai box deix waac bun taux norm-norm jiu-baang, norm-norm guoqv fai haaix dauh maaih hnyouv oix daaih bieqc norm m'sieqv dorn wuic. Naaiv yie haiz maaih camv laanh daaih nyei orqc, yiem Meiv Guoqv yaac maaih camv laanh daaih nyei, yaac yiem Janx-Zei yaac haiz gorngv maaih deix yaac daaih, yiem naaiv Taiv deic yaac mingh nyei, haaix dauh m'sieqv dorn wuic. Ninh mbuo mv baac heuc yie mingh tengx deix ninh mbuo zoux deix fangx-nangh cuotv dienx taaih fai nor, se mangc gaax daux gaux jienv. Naaiv tov box waac bun mienh muoz oc. Haaix dauh oix maaih hnyouv oix bieqc norm wuic benx m'sieqv dorn wuic, naaiv hnamv daaih maaih mienh daaih camv nyei, orn m'sieqv dorn camv nyei, nor se jangx jienv 10 hlaax. 10 hlaax haaix norm hnoi naaiv la'kuqv deix tov zuiz oc. Yie hnamv daaih taux 19 fai 19, 11 fai, gorngv ih gorngv dorngc nor tov mienh muoz mbuox deix oc. Dauh mbuox deix nor nqa'haav tipv jienv deix tov zuiz oc. Nqa'haav 10 hlaax. Haaix dauh maaih deix hnyouv waac, mbuo maaih deix ข้อมูล daaih ninh maaih dauh ninh nyei mbuox heuc Zoux Duetv nor, ninh gorngv heuc tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc. Yie maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Hnamv daaih maaih deix wuov maaih nyei mv baac mbuo mangc mv duqv liuz lorqc. Ndau wuov, yie buatc dauh yie naaiv ndau wuov, dongh dauh ninh fiev daaih benx ndau wuov nyei waac oc. Ninh gorngv zorqv yie lungh ndorm zanc oc, fin-saeng mbuo, ninh gorngv yie oix mbuox fin-saeng mbuo, tov fin-saeng mbuo yietc zungv daux gaux weic yie die oc. Ninh gorngv ninh die benx ndau wuov, mbuo mienh waac hiuv ga'naaiv benx cancer, benx hieh baengc fai oc. Ninh gorngv gengh kouv nyei oc, gengh kouv nyei. Gorngv gengh haiz mun haic, tov mbuo daux gaux weic ninh nyei die. Janx-Zei waac se heuc zoux ung thư lorqc. Ok, yaac tov daux gaux weic ninh caux jienv oc. Zinh mbuo daux gaux oc, m'dauh Lina Jaux oc, yie hnamv deix yiem Meiv Guoqv, tov mbuo daux gaux weic meih. Lorz mbuo lomh nzoih daux gaux oc, mbuo kouv hnyouv daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, hnamv haic yie mbuo dauh, yaac goux longx yie mbuo dauh Ziouv. Meih Ziouv nangh jienv maaih maengc ziangh caux jienv mangc duqv buatc yie mbuo yiem laamz, hiuv duqv yie mbuo mingh haaix ndau zoux haaix nyungc. Meih Ziouv yaac hiuv, meih Ziouv yaac mangc duqv buatc, meih Ziouv yaac goux longx yie mbuo. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo Ging-Sou za'gengh buatc meih Ziouv za'gengh goux longx yie mbuo longx haic. Yie mbuo horpc zuqc bungx hnyouv meih Ziouv, gorngv yie mbuo mingh haaix norm dorngx, Ziouv Tin-Hungh aac, zoux haaix nyungc gunv benx bungx hnyouv meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo za'gengh laengz zingh meih Ziouv nyei ngaengc waac dongh meih Ziouv ganh gorngv yiem wuov Ging-Sou yaac taux bun taux meih nyei bou njaaux taux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh oc Ziouv Tin-Hungh aac. Ziouv aac, zanc naaiv ziangh hoc yie mbuo aengx tov daux gaux weic taux ndau wuov Guei Sen youz nyei hnyouv, ninh maaih hnyouv guaax taux mienh lunx mienh nyei naaic haaix hnoi, za'gengh zuqc deix mienh lunx mienh, tengx deix mienh lunx mienh bun ninh mbuo maaih dorngx haih buoqc zaangc meih, maaih dorngx haih caux meih Ziouv jiu tong, yaac mangc ninh mbuo lingh wuonh, mangc ninh mbuo sienx fim. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, Yaac Ziouv aac, aav lamh taux ziangh hoc fai ninh mbuo aengx maaih deix qangx ninh mbuo gorngv oix suiv mingh kangx norm dorngx, duqv meih Ziouv mbenc, duqv meih Ziouv dorh jienv ninh mbuo duqv longx nyei dorngx, bun mienh lunx mienh mbienc duqv buangh doic nyei dorngx, yaac za'gengh longx nyei dorngx, duqv meih Ziouv ganh bun oc, Ziouv Tin-Hungh aac. Ziouv aac, aengx jangx taux ndo wuov yie sieqv dorn weic yiem naaiv 10 hlaax aav lamh taux naaiv, yaac tov meih Ziouv tengx ninh mbuo maaih buonc mbenc gong nyei mienh, yaac dongh ninh mbuo maaih buonc maaih hnyouv oix mingh wuov deix wuic nyei mienh yietc zungv, hiuv duqv gorngv maaih ziex norm guoqv zungv oix daaih, yaac tov meih Ziouv dorh ninh mbuo haih mbenc naaiv norm wuic bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc yaac maaih meih kuv bou zunh meih nyei kuv fienx bun taux yietc zungv sieqv dorn, duqv meih Ziouv tengx jienv oc, Ziouv Tin-Hungh aac. Ziouv aac, aengx jangx taux dauh Lena, Ziouv Lena nyei muoc naaiv, ninh gorngv taux ninh die maaih ndo wuov hieh baengc butv jienv kouv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, za'gengh mun haic. Tov meih Ziouv tengx ninh, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv orn ninh hnyouv. Se gorngv meih Ziouv za'eix, tov meih Ziouv huo njiec ninh nyei sin, bun meih nziaamv, bun meih hatc maaz haih zorc ninh, fai dorh ninh nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo zuqc gorngv meih Ziouv za'gengh hnamv yaac korv-lienh ninh. Yaac lengc jeiv nyei caux dauh Lena yaac fih hnangv nyei gorngv taux ninh ganh nyei buonc nyiec hnyouv mun, taux ninh nyei die dongh maaih naaiv norm baengc hoic jienv ninh mangc buatc ninh za'gengh haiz hnyouv mun. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv orn hnyouv ninh, yaac orn hnyouv ninh mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv jangx taux yaac caux ninh nitv fatv ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo laamz duqv jiex mv deix aqc nyei qangx, laamz duqv jiex mv deix mv maaih norm baengc hlo nyei baengc, Ziouv Tin-Hungh aac. Yaac Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh ih muonz yie mbuo oix dingh njiec. Tov meih Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem yaac tengx jienv yie mbuo, yie mbuo haih fu-sux meih Ziouv horpc yiem naaiv dienx taaih, tengx jienv yie caux mienh lunx mienh. Ziouv aac, aengx jangx taux ndo wuov Wuonh Sen youz ninh muonz mv duqv bieqc, yaac tov meih Ziouv tengx jienv ninh, orn ninh hnyouv, ninh nyei m'sieqv dorn caux ninh nyei dorn corc faix nyei. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc meih yietc zungv mienh, yietc zungv mienh muoz yiem naaiv dienx taaih, muangx dienx taaih mienh yietc zungv. Gorngv ninh mbuo buangh haaix nyungc fai ninh mbuo zoux haaix nyungc, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei mun haaix norm dorngx, haaix dauh maaih haaix nyungc baengc, meih Ziouv hiuv nyei. Tov meih Ziouv korv-lienh ninh mbuo yaac huo njiec norm dorngx oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc meih. Ih muonz yie mbuo tov dingh njiec mbuo naaiv, yie mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux, tov meih Ziouv Yesu singx mbuo. Aamen. Tov zuiz mienh muoz oc, haih hopv deix. Daux gaux naaiv haih hopv deix, cingx tov zuiz mienh muoz. Nor se nqa'haav maiv haaix dauh aengx tipv hiuv haaix saah, mbuo naaiv saah? Haiz sekv-sekv nyei daaih mv maaih lorqc. Nor se dingh nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz. Diex hnoi leiz-baaix nyeic mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv oc. Laengz zingh naaiv dauh oc, laengz zingh fin-saeng mbenc Ging-Sou longx haic. Maaih dauh ndongc wuov, ga'naaiv maaih, maaih ziangh oc, fin-saeng aac. Maaih hiaang njaih naaiv, ninh gorngv aengx tipv njaih bieqc daaih maaih hiaang njaih, ninh gorngv maaih jienv jorng nor zuqc heuc njaih nor maaih dauh. Laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh mbuox. Laengz zingh yietc zungv 177 laanh caux jienv yie mbuo taux ih norm ziangh hoc oc. Laengz zingh yietc zungv. Haaix dauh maaih nyungc dongh qiemx zuqc daux gaux liuz gunv fiev gorqv-mienh yiem jienv dongh naaiv muonz nyei dienx taaih, liuz yie mbuo mienh lunx, yie mbuo maaih mienh haih saauv, yie mbuo haih zorqv dongh deix yie mbuo bun nqoi daux gaux weic nyei oc. Liuz bun mienh muoz hiuv duqv gorngv dongh mienh muoz comment fai fiev nyei jauv an jienv naaic se mv ndortv, yie mbuo doqc liuz yie mbuo daux gaux weic nyei. Laengz zingh oc. Caux daaih heuc Din Yietv naaiv fai, Din Dih Yietv naaiv fai, Din Dih Dietv, ga'naaiv nor, Din Yietv naaiv fai. Zoux jienv gorngv wuov dauh oc, fin-saeng aac. Gorngv ninh maaih ziex nyungc fun hnyouv wuov. Ninh maaih ziex nyungc fun hnyouv, tov Tin-Hungh tengx oc. Hnangv naaiv ih muonz naaiv se mbuo bye bye mienh muoz oc, mbuo bye bye. Bye bye oc, bye bye mienh muoz doic oc.